Kukay. Hello. Oh, oh, oh. Anong gusto niyang baby? Oh, ano? Ang ganda-ganda naman niya. Oh, brushing my teeth. Tongue top. Ano yan? Too much. Ay, Sobra? oh, brushing my teeth. Sobra? Too much fun. Ganda-ganda. Ganda-ganda. Oh, naka-video ka ba? Oo. Oh, ano? Ano? Oh, laki-laki ng mata niyan. Oh. Ganun. Hmm. Hello. Ganda. Sobra. Sobra yan. Oh. Ako po, ang likot-likot. Oh. Malikot ba yan? Hmm. Oh. Oh. Ano? Malikot? Hey. Hey. Oo.